Nu pegah tungkuan long han cewek sebab hanagot hi. Oh be nu pegah nya jamun. Jamunnya baru syarat ane inang hai galak le urang yang pertama benar le syarat. Panu busi mete kuto nya eno panu. Yang kedua hitam belage sonya na. Nyan menyalage nyan hitam panu si mete kuto igau ai tinu taho. Mata lagi mata biang jet kedua ba simpang Surabaya Banda Aceh na soman. 18 tahun nyan mentang siapa aku nya. Mia umur 25 lagi tak lewat ganja Kalimantan ka. Cukup ya. Maka lewat hat pilih-pilih kan. Muim cewek tu anu nak tabe-tabe pakai kan. Pakai. Angku. Kau hantar jauh. Nu pegah tungkuan long han ni cewek sebab hanagot hi. Oh be nu pegah nya jamun. Jamunnya baru syarat ane inang hai galak le urang yang pertama benar le syarat. Panu busi mete kuto nya eno panu. Yang kedua hitam belage sonya na. Nyan menyalage nyan hitam panu si mete kuto igau ai tinu taho. Mata lagi mata biang jet kedua ba simpang Surabaya Banda Aceh na soman. Hana soman. Ah watai kalal le urang lan support behi raja hitamnya hana soman. Menyanu draw anu muka got. Badan got nyan bek pekawai ju te katro umum. Badan got muka hana got nyan pi bek pakan uronyo hanai perle ke muka. Masalah muka hana got ibo situ lagi ke beui hulam patai kan jeut. Maka jaga anu. Kamu cewek hanjut tunangan trip-trip hati hanjut. Bek trip-trip hat tunangannya tunangan lagi ni i kredit muto keri le awaknyo. Muto keri 6 tahun ni kredit. Rot muto keji bawa kabeh rot. Ino abe hibayu jelame ka hana libut kenepot hana moho ka daerah matang hu kenepot koput malah pecit ngieng perkawin aju apalagi tunangan trip-trip orang bahaya wate ija calon tunangan kena rumah tang-tang bak ma ni nyan sikap halalang taiba tang-tang nyan sikap gekun aju lon tinggal kata tian mak ino ag tebiak ju ayah gede nian mak gesah juga lon tinggal kata ino ngan tunangan tang-tang tunangannya hai tepu tunangannya Mia baru hai paji hongkot Mia pakai gau. Mia patah gau, Mia nyanyi gau ai mentang got. Salang ni baplung liko urun. Ben kira ke bang. Maka bek tunangan trip-trip, bek cewek-cewek kan. Perkawin bek bagah-bagah hati. Bek umur 18 ka perkawin bek si. Hiban cik bumatang pikiran. Bek cik hana perkawin. Urinang punya 18 tahun nyan mentang siapa aku yang. Mia umur 25 lagi tak lewat ganja Kalimantan ka. Cukup ya. Maka jaga anu nya katru ate perkawin ngan so ta perkawin ngan urang yang go pakon be italu na leu roy perkawin leu ro bla madu ura ko put ka bla racun ju ka hanji kebut oroyo be tu malu ku talu ka anani ni kita talu dak deh kan sam dak talu ka sa ka je tinggal dua nyo ka ku talu ka kiri be cengau talu kepuwa kema kalimarto kuyah kalimarto kekah marto musrito baik kabali nya gekun iya apa bangainya gitu malu pim teu jeun poh tengah puat malam hae le gu uat pantia jaga ka gu wala rumah geung yang pintu hana teh geung yang jendela teh gu grob julang kelumbu gede gu baik karu dua tu kai tepuwa leuh nyan nala he anu nglualu sentu anu nyanjeu ku kui mumpuan anu ngabe dagun anu nyanjeu ku kecil ku anu ngabe dagun maka ji jo yang got akan hasil yang ata got.